എല്ലാവർക്കും ഭവിഷ്യ ഓൺലൈൻ ക്ലാസ്സിലേക്ക് സ്വാഗതം. ഇന്ന് നമ്മൾ ഡിസ്കസ് ചെയ്യാൻ പോകുന്നത് ഫുൾ GK പ്ലസ് കറണ്ട് അഫയേഴ്സ് ജൂൺ സെഷനാണ്. കഴിഞ്ഞ വീഡിയോയിൽ നമ്മൾ കണ്ടത് ഫുൾ GK പ്ലസ് കറണ്ട് അഫയേഴ്സോടെ ജൂൺ 1 to ജൂൺ 5 വരയ്ക്കുള്ള മോസ്റ്റ് ഇമ്പോർട്ടൻറ്റ് 40 ക്വസ്റ്റ്യൻ കറണ്ട് അഫയേഴ്സ് ആണ്. ഇന്ന് നമ്മൾ ഇവിടെ കാണാൻ പോകുന്നത് മോസ്റ്റ് ഇമ്പോർട്ടൻ്റ് ആയിട്ടുള്ള 10 GK കറണ്ട് അഫയേഴ്സ് ക്വസ്റ്റ്യൻ ഓൺ ജൂൺ 6 to ജൂൺ 15 വരയ്ക്കുമുള്ളതാണ്. സോ നമ്മളെ ചാനൽ പുതിയതായിട്ട് വന്നവർ സബ്സ്ക്രൈബ് ചെയ്യുക, ലൈക്ക് ചെയ്യുക ആൻഡ് ഷെയർ ചെയ്യുക. സോ നമുക്ക് നമ്മളെ വീഡിയോയിലേക്ക് കിടക്കാം. ഫസ്റ്റ് ക്വസ്റ്റ്യൻ, ഹൂ വോൺ ദ 2020 വേൾഡ് ഫുഡ് പ്രൈസ്? ഹൂ വോൺ ദ 2020 വേൾഡ് ഫുഡ് പ്രൈസ്? ഇതിൻ്റെ കറക്റ്റ് ആൻസർ ഡോക്ടർ രത്തൻ ലാൽ ആണ്. ഡോക്ടർ രത്തൻ ലാൽ. ഡോക്ടർ രത്തൻ ലാൽ, Indian American soil scientist Dr. Ratan Lal has won the 2020 World Food Prize on June 11 for mainstreaming and developing a soil-centric approach in order to increase food production that conserve natural resources and mitigates climate changes. Dr. Ratan Lal. Next question. When will solar eclipse 2020 take place? When will solar eclipse 2020 take place? ഇതിൻ്റെ കറക്റ്റ് ആൻസർ ജൂൺ 21 ആണ്. ജൂൺ 21. Annual solar eclipse will be visible on June 21, 2020. The solar eclipse takes place when the moon passes from between the earth and the sun. The eclipse will occur on the longest day of the year for almost 6 hours and will be visible from many parts of northern India. So solar eclipse June 21 ആയിരിക്കും ഒരു prediction വരാൻ പോകുന്നത്. Next question. Which place has been declared as Uttarakhand's new summer capital? ഇത് most important question ആണ്. Which place has been declared as Uttarakhand's new summer capital? ഇതിൻ്റെ correct answer ആണ് ഭാര റൈസൻ ആണ് ഇതിൻ്റെ കറക്റ്റ് ആൻസർ. ഓക്കെ, ഈ ഭാര റൈസന് നമുക്ക് അല്ലെങ്കിൽ ഗേരി സെയിൻ എന്നും പറയാം. ഗേരി സെയിൻ ഇൻ ചമോലി ഡിസ്ട്രിക്ട് has been declared as Uttarakhand's new summer capital. The landmark decision makes Uttarakhand the second state in India after Jammu and Kashmir to have two capitals. Bhara Rising. Next question. Which state topped India's state food safety index among larger states? Which state topped India's state food safety index among larger states? In the correct answer is Gujarat. Gujarat has topped India's food safety index among larger states, while Goa topped the index among the small states. As per the information stated by FSSAI on June 7, 2020, Gujarat was followed by Tamil Nadu, Maharashtra among the larger states. In food safety, Goa was followed by Manipur and Meghalaya. ഇനി ഗുജറാത്തിൻ്റെ കുറച്ച് സ്റ്റാറ്റിക് GK നോക്കാം. ക്യാപിറ്റൽ ഇസ് ഗാന്ധിനഗർ, ചീഫ് മിനിസ്റ്റർ വിജയ് രൂപാനി, ഗവർണർ ആചാര്യ ദേവ്രാത്. Gujarat has the longest seashore compared to any other India state. The Somnath temple of Gujarat, India, is believed to be the first among the 12 Jyotirlinga shrines of Shiva. India Wildlife Sanctuary is located in Little Rann of Kutch. Rani Ki Vav is intricately constructed stepwell situated in the town of Patan in Gujarat. India, it is located on the banks of Saraswati River. Next question. Which state has made Bande Utkala Janani its state song? Then the correct answer is Odisha.
Odisha Cabinet on June 7th, according to Odisha State Song Status 2 Bande Utkala Janani. The move comes a week after the Odisha CM urged all the people of the state to sing the song to express gratitude to the COVID warriors. Next question. Which institution has topped the overall list of educational institution in the NIRF India ranking 2020? ഇതിൻ്റെ കറക്റ്റ് ആൻസർ ഈസ് IIT Madras ആണ്. IIT Madras Union HRD Minister Ramesh Pokhriyal Nishank released India Ranking 2020 of institutions of higher education in various categories on June 11, 2020. The Indian Institute of Technology Madras topped the overall list of educational institutions as well as the list of top engineering institutes. Next question. Which nation has declared itself COVID free, virus free? COVID virus free. Which nation has declared itself COVID virus free? The correct answer is New Zealand. New Zealand is the correct answer. New Zealand has declared itself COVID free after the recovery of its last coronavirus patient. With this, the nation will be lifting all the restrictions imposed to contain the virus, including social distancing and restrictions on the public gatherings. Next question. Which Indian weightlifter has been cleared of doping charges by the International Weightlifting Federation? The correct answer is Sanjita Chanu. Sanjita Chanu. Sanjita Chanu, Indian weightlifter K. Sanjita Chanu has been cleared of doping charge by the International Weightlifting Federation due to non-conformities in the handling of her sample. The IWF took the decision based on the recommendation of World Anti-Doping Agency WADA. Next question. According to the World Bank, the global economy will shrink by how much in 2020? The correct answer is 5.2%. The global economy is predicted to shrink by 5.2% in 2020, which is the deepest plunge since the Second World War. According to the forecast of the World Bank, the severe contraction in the global economy is a result of the massive shutdown of measures evoked across the world to contain the coronavirus pandemic. Next question. Which among the following international organization has completed 75 years in 2020? 75 years in 2020. The correct answer is United Nations. The United Nations General Assembly session this year commemorates 75 years of existence of United Nations. It would have been higher participated from leader from 193 members states to mark the anniversary, and there been no COVID-19 crisis.